Batuk pada malam hari, titik pijatnya adalah ini, sini. Jadi saat kebangun, malam-malam kebangun, yang dipijat ini saat batuk, titik sini. Ini pijat goyang-goyang, pijat goyang-goyang, kiri kanan. Ini dipakai posisi darurat. Sini, titiknya sini. Saat batuk ngiklik malam hari ini, sini kiri kanan, dan ini kiri kanan. Dipijat-pijat saat darurat. Jadi ini sekitaran sini, di bawah lurus telunjuk, bawahnya sini, rada ke dalam sini. Dipijat goyang-goyang, pijat goyang-goyang, kiri kanan. Kemudian ini pas jari manis. Ini ruas pertama jari manis kiri kanan. Ruas pertama jari manis kiri kanan.